An domat häerzlech wëllkomm zu enger weiderer Trailer Reaction. Eng no där anerer kënnt hei erageflattert. Ech, ech maache mer selwer scho Gedanken, ech denke mer scho selwer, Alan, iwwerdreifs de net e bëssen? Awer et kommen awer ëmmer erëm, also et kommen ëmmer mol méi wichteg, mol manner wichteg Saachen, wou ech soen, okay, kann een awer maachen, kann een easy mathuelen, ne, fir de Kanal jo awer ëmmer reegelméisseg mat Saachen ze fëllen. Ne? Sinn mer mol sou transparent, sou eng Trailer Reaction geet liicht vun der Hand, mécht mer net vill Aarbecht an mécht mer iergendwéi ëmmer Spaass hei e bëssen driwwer ze quatschen. Et huet e bësse sou Podcast Vibe fir mech. Mee egal, The Rings of, nee Moment, The Lord of the Rings, The Rings of Power, sou, Season 2. Op Amazon Prime krut en Trailer. Jo, dat huet jo ganz, also dat huet jo ganz gemëschte Gefiller bei de Leit ausgeléist. Ech hunn se zwar ganz gekuckt, hat och e bësse mäi Spaass domadder, awer verstinn déi ganz valabel Kriticken natierlech och. Ech fannen, se ass e bëssen, se huet dem Zuschauer net ganz vill zougetraut, se huet den, also den, jo, ne, et ass net ganz. Wéi soll ech soen, et kritt een halt extrem vill erkläert an et freet een sech, ja ok, ass mer scho bewosst, ass an der Rei. Ech weess net, do hat e bësse méi Raffinesse kéinten an der an der Aart a Weis vun der Duerstellung vu wéi d'Geschicht geschriwwen ass, hätt bësse méi raffinéiert kéinte sinn. Ech hunn et och elo net esou schlëmm fonnt, wéi esou munch aner et gemaach hunn. Natierlech huet et e ganz anere Stil, e ganz anere Vibe wéi dem Peter Jackson seng Trilogie. Dat ass jo ganz kloer, ass och absolut fair. Ass ok, dat soll jo net esou zesummenhängend wierken, dat soll jo schonn eppes Eegenes sinn. An do ass elo en Trailer eraus zu der Season 2 an ech sinn Och ebe gemëschte Gefiller, denke mer ok, et si schonn interesséiert wéi et weider geet, awer hoffentlech hunn se e bëssen aus de Feeler aus der éischter Staffel geléiert an leeën do nach eng Schëpp drop. An dowéinter gi mer einfach mol direkt eran a kucken eis dat un. Do gesi mer jo scho wien do geridde kënnt, ne? Gutt. Muss een natierlech elo fairerweis soen, de Sauron huet ee sech e bëssen aneschters virgestallt, obwuel de Sauron ass jo och e bësse sou Gestaltwanderer, Wandeler, wann ech dat elo richteg an Erënnerung hunn. Och hei sinn ech mat geféierlechem Hallefwëssen ënnerwee. Esou e bëssen dat, wat een aus Youtube-Videoen an esou, ech hu mer e puer esou Lore-Videoen ugekuckt. An jo, et war iergendwann relativ kloer, dass hee wahrscheinlech en ass. Bon. Oh, do sinn d'Réng. Oha! Mhm, mhm. Lo falen mer och grad erëm esou Saachen an, dass dee Balrog, deen ass jo och ënnen bei den Zwergen opgetaucht. Ass eigentlech alles eng spannend Viraussetzung. Also Season 1 huet e gudde Start geliwwert. In choosing to wear those rings, you have. Et war jo natierlech eent zu eent de Shot aus, oder also eent zu eent nogestallte Shot aus dem Peter Jackson seng Trilogie. Have all become his collaborators. I know you believe this ring is deceiving me, but I believe it is guiding me. Aha, aha. All this may be by his design. These rings may be how he attains power. They must be destroyed. We will discuss the rings once you have answered the question. Who is this man? He is no man. Ja, dat ass ok. Ech mierken och grad, dass ech richteg Bock kréien, well d'Season 1 huet eigentlech just de Steen sou an d'Rulle bruet an ech denke lo kënne ganz ganz vill Plots richteg Gas ginn, well de Grondsteen geluet ass, ne? What's that? What am I to call you? A sharer of gifts. Hm, okay. Sehr nett. I have walked across mountains and deserts. Do kritt awer och elo bëssi Mad Max Vibes. To help my friend find his destiny. One the fate of the world may depend on. Is it my task to stop the fire? Is it my task to face Sauron? To try and cheat death might lead to an Do ass en. catastrophe. Do ass en. Mee wat huet dat fir, also ech froe mech ëmmer déi ganzen Zäit, an dat huet de Peter Jackson jo och mat mam Hobbit gemaach, iergendwann hunn d'Filmer e Look ugeholl, oder esou déi Blockbuster-Saachen e Look ugeholl, wat esou bëlleg wierkt, weess de, se probéieren et esou héichwäerteg wierken ze loossen an et, aus menger Perspektiv wierkt et einfach nëmme méi bëlleg. Also fir mech war de Peak un Héichwäertegkeet, wéi e Film soll ausgesinn, war eben déi oder déi Fantasy-Saachen ebe sollten ausgesinn, war d'Trilogie bei bei Lord of the Rings. Dat huet esou esou gräifbar, esou reell gewierkt an dat hei ass alles iergendwéi esou, et et wierkt esou wéi wann et prett wier fir an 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 de Spillrayon, fir datt ee fir datt et genau d'nämmlecht ausgesäit. Ech weess net, et ass alles iergendwéi iergendwéi ëmmer driwwer, iergendwéi ze iwwersättegt, keng Anung, dass. E bësse méi geerdet géing denken ech oft gutt doen. Bon egal. Take off the ring. I'm afraid, Durin. Every soul in Middle Earth is in peril. Will you abandon them to their doom? Ass dat den Tom Bombadil? Dat misst den Tom Bombadil sinn. Haha, fir d'Leit déi d'Bicher kennen ass dat en Thema ne? Fir aus de Filmer war e leider erausgeschnidde ginn. Ass jo wier cool wann dee lo mol seng, si mer zimlech sécher dass et den Tom Bombadil ass, wier cool wann deen seng seng Daseinsberechtung och mol op der Leinwand kritt. Oder am heemesche Fernseh, Leinwand ass jo ne ass ok. What have you done to me? Leave Sauron to me. Promise me, Elrond. You will not stop until Upsala, oi oi oi. he is destroyed. Forgiveness Ach, dat ass en. takes an age. Oh, en Ent. I need your axe, old friend. Fight with me. Ah, oh, ginn spannend Thema. Äh, d'Nofolge vum vun Ungoliath, gëtt dat en Thema? Fand ech och spannend. When the darkness falls, there are always some who rise forth and shine. Mhm. Ech mierken, et ass echt vill dran an deem Trailer. You will give me the Nine. Aha, the Nine seng Nazgul, ne? Ja, wat soll ech soen? Oh, 29, nee! An engem Mount? Dat ass krass. Dat ass krass, 29 August, dat ass gäil. Wow! Dat ass da mol eng eng schéin News. Krass! Gëtt nach iergendeppes? Nee, ech mengen net. Nee, dass war's. Gäile Schäiss! Ey, ech si gespaant, ech si gespaant. Ech ech feieren et ëmmer an déi an déi Welt nach mat anzetauchen, do nach e bëssen Zäit dran ze verbréngen. Hab ech Bock drauf an déi. Do ass se, déi Spann. Bäh. Ekelhaft. Mee jo. Jo, kënnt mer jo gäre soen, wat Dir dovunner haalt. Ech weess, dass, dass dat Ganzt eben recht gemëschte Gefiller bei de Leit ausléist. Awer wéi gesot, ech tauche gären an dat Universum eran. Staffel eent hat vill Schwächten, trotzdem hat ech mäi Spaass dobäi mam Kucken. Hätt mer natierlech gewënscht, dass et nach e bëssen aner Richtunge géing unhuelen, awer et ass esou wéi et ass. Ech fanne se hunn do, fir mech, jo fir mech waren se ënnerhalsam. Bei wäitem net deen Niveau wéi ech mer gewënscht hätt, wéi gesot, awer war ënnerhalsam, war fir mech ok. An den Trailer do wierkt elo mol fir 3 Minutte 50 dauert deen, krass. Den Trailer wierkt op jiddwer Fall fir mech wéi wann een, wéi wa Potenzial do wier. Jo, an ech denken. Mir maachen et hei mat The Rings of Power d'nämmlecht wéi mat Acolyte. Ech maache beim Launch e Video dozou, zu mengem éischten Androck an dann zum Schluss vun der gesamtene Serie mäin finalen Androck. Ech denken dat ass ganz ok. dass mer dat esou maachen, ausser Dir géingt elo soen, nee, esou eng Episod pro Episod Bespriechung géing besser gefalen, da kënne mer dat och erëm gäre maachen. Anerefalls behalen ech einfach dee System bäi. Ob et elo vill gekuckt gëtt, sief dohinner gestallt. Ech wëll mer et awer trotzdem net huele loossen, mäi Pefferkär dozou bäizedroen. An jo, wann ech elo zu all Episod e Video maachen an dee kritt 5 Klicks, da froen ech mech dann och esou, boah, Ass jo awer dann all Kéiers Aarbecht an dann interesséiert et kee Mënsch, ass och blöd. War an deem Sënn, zielt mer gären an de Kommentarer wat dir vum Trailer do haalt, wat dir vun The Rings of Power haalt an an deem Sënn verabschieden ech mech an dann gesi mer eis bei der nächst Kéier erëm. Ciao!